Men. Di siala si Dokkolong Rohana merdala do dengan ulau tahun di bagasan holong do las miroha. Takas do di boto hami dia mangboru nami di ulaun PPSD sekolah Batam baik pun sekepri di berek kami do halau jamunai burjumunai na mangadopi punguata siloja-loja do hamu. Jadi takas dei di foto hami sian hami BPH seluruh kota Batam. Di berek kami jala DP huti hutami do. Sudelo jamunai terlumobi ma di wik Sungai Beduk. Jadi ala godanggo ulauta. Jadi di pasahat ketua harian matuau dohot ketua tajuk piayu asahami napasahaton songon Gabe tulang. ulos siap punguata. Gabe tulang. Jadi dohono nami ma tuhamu naboru nami amang boru nami nak songoni di hasuhuton lubang gaol asadur haruka ma patugutogo di lobu ador hatiti patugutogo di horbo nang mahamu sarur matua sahat tu namar nini sahat tu namar non Matudu. jadi songoni ma dohonon nami tu pahopu nami ngahu patorang nakaningan molo au di PPH onop taom ma songoni nang estem mami sebagai pengurus do di estem mami Gabe tulang. Gabe tulang. perjamita Gabe tulang. jadi si dohonon Gabe nami ma tulang. di hamuna pahopu nami Gabe tulang. asa dor hadukka ma patoku-toku ni asa dikicang main narang di toro panggonggom padan muna mana soto sirang to di muna ma totong Matudu. jadi ala na partikia do baik kamu mana ho partusi